Sanja kaham jotono no haino hai lamsogo Borok Naimung vlog o. Kha khlai norok jotono kaham no wngna hinwi. Hinkhe ang khe to kaham bai hamya bai mix. Sori rok bisa hamtaiya, ani sak rok bisa hamtaiya. Eko ani papa drawing khai tongo, boni drawing master tesa tongkha. Complete kha. Boni drawing master khainai. Ni tini khe tei kisa main important kok. Ani bwkra bwkrajwk o jagani ama babuni kaijakmani sal, hwnkhe abono chwng kisa chikon twi twi khe palaina hinwi tongo. Hwnkhe aboni bagwi ta kisa busy wngjak, hwnkhe tei nogo bo colour wi tongo, aboni bagwi hwnkhe nokno phunukgano jeswk sot nai mansak. Aboni bagwi jotono nai tongdi. Scale da? Oi, nwng tubjak de? Oh, tito. Geometry box ni scale da chikon tete khe kwlai tong te. Dugano thangna ko ang, ani blouse suit mani nainani. Mankha baba? Bo busy wngjak. Bini homework complete ya, aboni bagwi bo homework complete khai tongo. Baba, nwng kunu sana nang muchung saga de. Sana muchung ya busy? Busy ya. Oh ma. Hwnkhe? Bujaknai. Sir bai, bujaknai homework khai ya. Ani dud bo muthungjak. Yang khe colour rijak, agini colour ni colour. Ei, dud le. Dukan thang phai gana. Babu. Ready wnglaijak babu bo, ama bo ready wnglaijak. Timo sini to le. Ang thanglainai bachai song nogo. Hwnkhe bwsa hwnkhe to beng thangkha. Ready wngkha babu. Ang swkang thangna nok tei song phaito. Ang thangna. Papa? Nwsajwla le? Ni rom. Babli. Abi, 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 baba, aswk wngkha ya re. Papa, hi. Chwng tabuk nini rang thangna no. Tini no, tini no. Tai sisi baba. Masa tak ta nai tu. Kuni yellow ko genji usu. Paneer songnai. Hwnkhe omo tamo? O. Iko, ungko paneer. Hwnkhe tei kaisa ilis songjak. Tei dal songjak. Papor tongnai. A basi papor rw yok khe. Gudulung yang naisikla. Naithokti yang. Bachai ni rignai takjak. Pura obo tai sumna nangya jar. Kan khe paikha. Iko naithokmani. He? Naithokmani do, do. Gudung. Ei, hai khai. Hai, hai. Hai. Na re, didi le bwswk naithok khe ri kan tongkha. Sikla chaja. Birthday. ज्यादा नहीं है। इसका ज्यादा है। Bachai songno bo phaijak. Kobrok khe kam kwrwi hwnwi aswk hwn tongkha. Balloon thwi tongo, balloon, balloon. Chwrai bwsa khaijak balloon. Iko subak le, bai khobor. Ni babu songbo achuklai tonglai, photo bujaklaio. Photo bujaklaio. Obo khe, iko, bo hwnkhe iko, drum master, bachai bwsajla okra ni, iko, khe sir, hwnkhe photo bujaklai tonglai borok. Khe boni bwsai ta photo bujaklai. Norok khe photo rok bujakya da? Chwng photo bujakya da. Ei, Subhas photo bujakya? Pura record tongo, chika. Ba. Photo, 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 photo. Sorong kha muitu da tong. Ha? Tole total bwswk koi bosor wngkha babu? 43. Dadu, dadu nana ni cake sik. Dadu ni cake palong, dadu nana ni cake. कैसे? Tarong, tarong, tarong. Ano, boni kasang nang la. Tarong. Oh. Mama, ya, ya. Mutung khayo ma. Makhang le, makhang se. Ai, ini lipstick na. Makhang, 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 makhang. Hai, mami. No, no. Oise na. छूट गया। 40. 43. 43 years. Bol kaijani dadu nana kaijani. Ya, bokhorok bai. Happy anniversary. Cake cutting chaliya da? Cake cutting chaliya da? Mama, ya, ya, no, no. Ni dadu songno? Hi, papa. Ni dadu no, nana no, rwdi abo hi. Sikla kolok ba, abo rwdi. Nana dadu ni gift. Do rwdi. Ikha rwdi na. Khulum. Baba. Happy anniversary. Ma, happy anniversary. Hei, mama. Chaya kho, chaya kho, chaya kho. Jotono chaya. Ai, mama. Chana, chana, chana. Jotono nunai, kebo kotor, kebo kotor chikon kore. Ei, sab sanai gondorong sai, sab sanai, basi ni sisa. Eh, chakur bang na, chakur. Hai, mami, hai. Isra hapsiri, thuna mung soka, 10ta, 10:30 rong khna. Iko phaidi, thanda, thanda, thanda phaidi. Kwchang man ma. Mwkhang ma suna ko tabo. Pura lete pete wngkha. Thanda. Aswk to thanda wngliya, kuchu chuna nangya tini. Kalbari ni khan tamnai tongkha. Ama songno chus thukha. Songno tamo so obo tola o nok wngkho man bagwi tola tonman bagwi tamo saka twi phaikha. Chwng tamo se nogo sokphai laio. Dada songna rwni. To bere bere sini. Thusina si tabuk gunda bisingo hapjak thuna muchung sukha. Ang cherai bo thango, sutunya thango. Gan bwsa bo thuka, ama baba bo thuka. Tabuk chwng thusina ang bo thuna muchung sukha. Mokol salo thujak hwnkhe thuna muchung mokol chikon wngwi tongkha. Hwnkhe tini jora tei aswkno jotono hor kaham, good night.